Yannick, mon amour, ça va toi? Aujourd'hui, papa, il est dans la maison parce qu'il est froid. Il regarde du football, sportif. Ouais, on gagne 1-0. Et voilà. Et à côté de là... Ah, oh, c'est chaud ici, hein. C'est bon. Voilà, c'est football. Et un petit peu de calor com a lareira. Ça s'appelle lareira en portugais. Et voilà, et c'est ça. Doucement, on prépare les sapins de Noël. Besoin de la lumière, peut-être demain ou après-demain. On a déjà. Maman a envoyé des photos aussi. J'ai déjà vu que tu fais les sapins de Noël aussi. Et voilà, c'est bien. Un gros bisou de ton paponnet, que t'aimes très fort. Ok, mon amour? Beijinho. Ciao, ciao.